akitejung bibigano nasasina kaibang puina pongda ihunjaraka pukta chiba sinthasilam sinbanjaba matamda yekai thugai pa lakata 제가 해놓을래. 거기다. 시즌은 나다 분노치 맞아봐 아마도 좀 온다. 해랑지야. Yaipupi imagi marinisanba guru asida naparinamom nasunasa aipuina thambal khada ngamjaba athil loipor kaujing hera sinelera tariki senja maibi maira kacharipa kharesi harau tayamna lobiyo nusi sanana yengbiyo nahan makai naparinamom nasunasa mongba iran jai saigon taba jingu katabana jingu yetpa tin yetpa leiramba unamakusu jingu kosterage kosterage sabhajarage nunghajarage samaba pangkan kanjage loksingi maira leibak na ingang patak na pa umupape na pata yawon bigano kaisa langon yawere kige asi tungo kung tugiyo asang tungo kung hangiyo kasasila amumba mapamsada ba mapan tolok ba matamda akitejung bibigano nasasila kaibang puina pongda ihunjaraka pukta chiba sinthasilam sinbanjaba matamda yekai thugai pa lakataba gairabasu maikai mari ka sudai pal mapan basu pangapiyo pansengyo ma langilangai ka kathokunanggalan arakalan lingdabalansu pinabiyo ko nahan makai amambalokta umsarupa awaipa lajarupa asidagiti amangalo ko umjarake mahaipa ko lajarake palemi magi manthoripagi pailapimo unda leibakuna nathananda chena chana naropiyo nakonbiyo ayuk ngana kontopiyo nungthin ngana konsinbiyo ngang ngana konsinbiyo midang ngana konsinbiyo nungthin ngana konsinbiyo ayuk ngana kontopiyo ayuk ngana kontopiyo nungthin ngana konsinbiyo midang ngana konsinbiyo nahan phamda hallo nati phamda tero heya heyum singulaya napoisu nahan phamda hallo nati phamda tero heya heyum puru pudak laitana puha chango taraludana kokta saraypi apsare haraga ngakta saraypi yasare haraga hamna kunim jari Mereka kepada itu nanti terkait. Hari nanggal taugani, hangjana maya, hari nira taujani.